Rainer Kollum 218 esimeses voorus ja teises ka . ja Jürgen Jüripäe samamoodi . kui näed , läheb siis Kenno King peale oma Nissan 370 setiga . 221 see B-klassi masin aretas esimeses voorus . julgen arvata , et nüüd tuleb vähe rohkem . ja nüüd on lihtsalt väikene järjestuse muutus . Julia Hurt tuleb siin peale oma Audi R8-ga . tegemist on naisterahvaga , ikkagi pereemaga ja lapsed on vaja koju viia , nii et Julia lasti siin varem vahele , et ta peaks sõitma muidu üsna lõpus , sest esimeses voorus Julia vajutas 285. Julia nüüd 290, palun